Ibá RNC News. Aijja 19 tarík Agost 2014 mongolbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surhí. Rohingya musolmanoré gulam banaiyé Bormar militariye. Fera fok Rohingya ókkol foriyad gorér duniyair cékkát. Miya Yusufor zulum, háñt bafarar maincór hándani. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Busidongor elakar mazé becá-becí militari teren ókkol asé. Éçe bútore uggúa teren 352 lombor. Híba teren zibá niki asé, íbar nam óilde Ucco Sinthong. Íbaye tar tinnúa matahati maincóre Taimenchong farálla bóliyoré hókum diyé dé, e farattí Rayaka zedún niki manúic asé, Rayaka ín beggúnoré dhaki anó. Ze tin zonoré hóbor diyé hítarar nam óilde Sra Chowing, Sra Phuting, ar uggúa óilde Sra Nyinthong. E tiní zone farar mazé Rayakare zai hóbor diyóre ainné. Aní baade teren zibá niki asé híbaye e Taimenchongor Rayaka ókkolore hoódde, tuáñra farattú añáráre 500 manúic gáñthir mazé ek bosórolla bóli diya foribóu. Zodi ki tuáñra nodódde óile, añárattí zetónor mazé mone hoó, zaré mone hoó taré aníyoré, añárattú ziyán ziyán gorá foré yían yían goráiyum. Ar ze 500 manúicoré añáráre ek bosórolla háwala goríba, e 500 maincór gór salaibar zimma tuáñra faijja ókkolóttu luwa foribóu. Eén hoiyóre Rawat ókkole hári nofarí mojburan diyum bóli hoillá thógoriyóre sáin gorí aigiyói. Yárbaade Taimenchongor atrafor fañssán farattí 500 manúic diyé. Héçe duwá maincór ham óilde goru soron, ar duwá maincór ham óilde cúbor soron, ar uggúa maincór ham óilde teren zibá niki asé híbar góror faní wagera anon. Endilla hamolla bóliyoré 500 maincóre mojburan diya foijjé. Diyé dé manúiccúnor nam óilde Cófiulla, bafor nam Fozol, dui nomboror mazé Kolimulla, bafor nam Solimulla, tin nomboror mazé Nurul Hok, bafor nam Nurul Islam, sair nomboror mazé Muhámmod Cáh, bafor nam Halaiya, fañs nomboror mazé Anuwar, bafor nam Rocidul Hok. E fañsúa maincóre Busidongor Taimenchongor teren zibá niki asé híbaye nizor gulamor dóilla gorí estemal gorér. Zaráre niki nomás foribálla honó mouka noder, hátta juma foribálla bóle taráre cútti noder. Arekkán hotá óilde, Taimenchongor mazé uggúa manúic zibár nam niki Muhibbulla, bafor nam Muhámmod Siddik, híbaye hókumotor mukbiri gorí farar mazé hodún gorib miskin ókkol, zará niki faárottú gas gusóla haçiyoré bazaror mazé besakina gorí há, híinor babote zaiyóre lagai diyóre hoóde folna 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 itará faárottú gas aníyoré besakina gorér. Eén hoiyóre terenmure zettín lagai diyé goi, terenmuye manúic híinoré militari áta hókum diyóre dhakai, ítararé ordar diyé dé, háftar mazé 10 10 thúni añára terengolla bóli tuáñrattú haçi aní diya foribóu. E manúic ókkole juab diyé dé, uggúa thúni ek dine honókiye toiyar gorí dó nofaré, tóile añára háñt dinor bútore 10 thúni keéngorí añára toiyar gorí aní diyum. Yíanor mazé ítara besara ainde toiyar gorí nofaijjúm zettín hoó tóile tuáñra aijja óite faárottú zai nofaribá. Hé manúicor rizikor rasta ziyán niki asé yían bon gorí diyé Muhibbulla, zibá niki tabbegiri gorér íbaye. Ar ei Muhibbulla bafor nam Muhámmod Siddik hoódde íbaye ze honó uggúa alem ókkolóre dekíleyo hoóde íba Taleban loiyóre taalluk raké dé eén hoiyóre óre gáñthi lagai dé goi. Iskulla fuain ókkol dekíleyo hoóde fua íba RSO loiyóre sesemu asé hoiyóre lagai diyóre manúic ókkolóre becá-becí tokolif der Muhibbulla bafor nam Muhámmod Siddik hoódde manúic íbaye. Kiyoktor elakar fera fokkó di Ruáingga musolmanor bosti ziyán niki asé, e manúiccún becá-becí dukkót zindigi gorér. Manúic híinor tin dhákottí óilde Mok ókkol, ar dhákottí doriya foijjé. Doriyar haindá báñite báñite fararé tin hissá goríyoré ek hissá hái féillé, ar dui hissá baki asé dé yíanor mazé ek góror mazé dui gór tin gór gorí roiyé. E manúiccún oinno mikká zaiyóre has karbar goríbolla honó mouka nofar, ar oinno mikká zaiyóre hár ói zaibólla honó héen zaga nofar. Hétolla tamám duniyar manúic ókkolor cékkar mazé ítara kessú foriyad gorér, ítarar awaz ei bídiyogan añára fúni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón añára Cottorhárir Abok de ekká fara añára. Fera Abok de ekká fara, Abok fara, Abok Diyan fara. 1942 lóti e faran bóut cúndor fara asíl. Ehón faran asé báñite, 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 báñite tin barat gorí ehón hásam maijja fori roiyé añára. Añárattú táibar honókiyé zaibar zaga nái, uccó asé Mok, iccó Mok, mazótti ekkán, ehón hál. Ehón añára ekkán fore ekkán, ekkán fore ekkán, kiyór háñsot, kiyór dadi yián maze ek góror maze dui gór tin gór gorí así diya. Tuáñra meherbani gorí añáráre, ehón Moge hadi farar Mok dóri aní Moge asé bandi. Kissú kissú tará sor buaire bosóti gorér, añárattú noli nofarir, ikká noli nofarir, ikká noli nofarir. Añárattú kissú foicá gorí kissú nai, dóri dóri nai banaiyé. Ehón saári de, ehón tuáñra ki hottí modot der, hottí modot no der, emon saári de añára. Añára zodi tuáñra zodi añárare rahámot gorí buli hoilé, ehón añára doya gorí buli hoilé, kissú kissú dade añárare modot gorí buli hoilé, añára yáte duwa bandi faille, añára yáte mare bosoti gorí farim mala, ehón kobostán óiran zaibo goi, ehón mosjid óiran óiran zaibo goi. Ehón Allar waste tuáñra kainna dade baát asé, añárar kainna baát asé, añára ek góror bútore dui gór, tin gór, sair gór gorí loi de. Añárattú honókiyé tíya bar sára nai. Uikká zai no farir moholla, ikká zai no farir moholla, honókiyé zai no farir. Nizor góror maze ehón ek gór, dui gór, tin gór, sair gór goli goli loi de. Ehón dui barat gorí, tin barat gorí, ek barat báñgi goi. Ehón ar ek barat zagar maze añára théla théli gorí así de. Tuáñra zodi añára Allar rahámot goríyere, añára zodi sairé zodi tuáñra kissú modot goró de bái, añára kissú uggwá duwa bandi faille, añára Ruáingga bái, tuáñra añára Ruáingga bái, enore ador muhábbot goille, añára olfo ban uggwá duwa di faille, añára añárar bosoti gorí faijjum buli mone acá. Añára tira de yián. Ehón silor ban uggwá duwa di fari buli hoilé, añára kissú kissú de sorbuwai, añára bosoti yián gorí fariyum, kobostán, kobostán táibo. Duwa, duwa bandi abar de. Uggwá de hoddúr gorí, hoddúr gorí duwa bandile ekká sorbo óibo buli ere. Añára tira de monor maze acá tái faijjum. Ehón Mog farar duwa. Moge Kadifara hoó de yiánor maze añára tin Ruáingga bái enor ki asé, dikki de manúic ókkol táibo. Ehón Kadifara hoó de yián hondilla asé, muz zaga, hári zaga. Ehón sorbo ói tará bosoti gorer. Añára bosoti gorer, añára tiya foicá nai de. Ehón silor bandi, tará bosoti gorer, silor bandi sorbo ói goi. Añára zodi duwa silor bandi zodi Allar rahámot gorí honókiyé tuáñra modot gorí buli hoilé, añára yiánti silor banan di, sorbo ói bosoti gorer, kobostán, kobostán tái faribo. Ehón mosjid, mosjid tái faribo. Monor maze beci yián acá gorí de, añára acá mot gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mongdur uttore Nappurar dháke ekkán fara, Háñtbáñga hoó de yiánor maze táke de uggwá manúic, Miya Yusuf, íbar ham óiye de. Miya Yusuf íbar zoriya tamam farar manúic ókkol beca beci ocántir zindigi gorer. Íbar ham óiye de binna sóore nizor bouware motorsaikelor maze boá gorai, Nimrenga zibá niki asé híba zagói, beçiware gáñthit rakíyore te fulicor fúañti dinno thiya, fara gúri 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 manúic ókkolore óiye noóiye elzam lagai thiañ ókkol gunári lor. Héndilla beci beci thiañ ókkol gunári diyóre ocánti bordac gorí nofaredde hoógguwa manúicor leis añára fúni. Ek nomboror mazé Solimullah, bafor nam Mukis, híbattí 1 lak kuwa thiañ gunári félaiyé Miya Yusufe. Dui nomboror mazé Jani Alom, bafor nam Yusuf, 3 lak kuwa thiañ gunári félaiyé Miya Yusufe. Tin nomboror mazé Kamal Husen, bafor nam Dilla, e manúicuattí 2,50,000 thiañ gunári félaiyé Miya Yusufe. Sultan Diyoltolir, e manúicuattú 10 lak thiañ gunári félaiyé Miya Yusufe. Ayub, bafor nam Muhammod Alom, e manúicuattú 41 lak thiañ gunári félaiyé Miya Yusufe kisto kisto goríyore. Tóile ei Miya Yusufor zoriya Nappurar dháke ziyán niki ei Háñtbáñga fara asé, Háñtbáñga farar tamam manúic ókkol beca beci ocántir de e hotagán hoiyoggúa maincé lagatar añára foijjonto e hóborgín foóñsaiyé. Arekkán dorhari hotá óilde, ehón tuáñrar cáikka mazé ekkán niki meses aibó, añárar Ruáingga ókkolor murubbi Doktor Taheror hotá híyan añárar dilor hane fúniyore amolor mazé aníbolla buli añára kucíc gorí. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aziya 19 tarík August 2014, añí onorar bái Doktor Taher Mokka Córifottú hoóidde, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar message cán hás goríyore Mongdut asé de Rohingya bái ókkolla buliyore, ar onoráre hotodin age óite sek uggúa aiccé, sek íbar moiddé kissú maincé sek diyé, ar kissú maincé sek no de. Yar dhákottu Busidong asé, Busidongor moiddé sek ógiyé goi beggúne de félaiyé. Endilla Bormar oinno oinno hududi elaka ókkolor moiddé yó sek íba aiccé, maincé sek diyé, sek íba ógiyé goi. Mongdu elakar moiddé sek no di no fare kissú maincé, ar kissú maincé diyé. Ze tará niki no de sekku aij foijjonto luwai luwai roiyé, añí onoráre hoóidde, onorá hékmotor sáte hammán goró, onorá kissú maincór goltir zoriya fura Mongdu townor uore, Mongdu cóorganor uore aikká uddílla ekkán hálot ói no zagói fán, ducmonor becá beci bodnozor zaga yíanor uore, zaga yíanor maincór uore, maincór uore beci bodnozor, yíanor moiddé honó ekkán ferecani aiyé dóti gile, honó ekkán fitna aiyé dóti gile, fura Arkanor musolmanolla buliyore boro ekkán hángama óibo, e hotálla buliyore añí beggúnottú aros gorír, onorá meérbani goríyore sekku de félo, ei sek íba donor zoriya onoráre Bangali banai no faribó, honó somoi Bangali banai no faribó. Ítara zudiyó zobordosí gorí lekí loizagói, zudiyó suri goríyeré Bangali lekí loizagói, suri gorí leké dé gín, zobordosí gorí leké dé iín kanunor cámme honódin sóhi nothíke, sóhi banai nofaríbou. Kanun zedin aibóu, sóhi kanun maniya zettún made adalot ola hókumot aibóu, edin sóhi ziyán asé, yían sóhi óibou dé, golot ziyán zobordosí gorí loiyé, ziyán misá hoiyére loiyé, ziyán suri gorí loiyé, yían honódin sóhi noóibou. E hotálla aññí onoráre arekbar hoóir, onorá sekkó meérbani gorí defélo, ficcá zai zai notáikkó, hékmotor sáte ham goró, onorár zoriya fura Arkanor baki musúlmanoré ferecani noóiye fon, ducmone mouka faiyére boro ekkán fitna gorí nofaré fon, onorá meérbani gorí sekkó defélo, onoráre aññí yían arekbar hoóir, onoráre Bangali banai nofaríbou, iín Bangali bananor torika endilla noó, ítara zudi Bangali banaitó saá, yar 58 bosór age óite bicí dokument ókkol onoráttu loi raikké dé asé, iín loiyére Bangali banai fare, lekin yíanor zoriya Bangali banaibóu hoiyére onorá ficcá zai zai notáikkó, yíanor zoriya fura koumor ekkán bola musibot aiyánor ekkán rasta óit fare. Meérbani gorí Mongdur moidde zedún manúic ókkol añár abas fúnor, onorá zendilla niki Rengunot asé dé murubbi ókkole hoiyé, endilla aññí onoráre hoóir, meérbani gorí sekkúa toratori defélo, dái nozaiyó goi, gorór moidde dhothi táko, gorór moidde sek loito ailé sekkúa defélo, ficcá nozaiyó goi. Toratori ére yían furai félo, yíanor zoriya zen honókkán musibot banaiyére, ferecani banaiyére, ducmone entekami endilla ekkán hálot foida goríbar gorí nofaré fon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.